فوالا هذا هو الفقاس ديالنا ديال اليوم. راه صحي فيه بزاف الفوائد. لا بغيتو تحمروه اكثر حمروه، كل واحد يدير على الذوق ديالو. فوالا نو بتي فقاس سون ديليسيو. فوالا الا عجبكم الفيديو ديروا جيم، ابونيفو شي الميمه الحبيبه. فوالا هادو غيكونوا في الطابله ديال نهار العيد ان شاء الله. كملوا هاد رمضان بخير وعلى خير، ونكونوا من عتقاء من النار. يعتقنا سيدي ربي ويرحمنا ويرفع عنا البلاء. حنا غادي نديرو الزبده اون فا ميتر دي بور، تكون رطبه شويه ما تكونش قاصحه. اي جو في ميتر لو سكر، غندير السكر معاه وغادي نعجنها هكا بيدي. Je vais mélanger le beurre avec le sucre. تشوفوا هذاك السكر رطب في يديكم ما بقاش حرش. ولا mettre en crème. On va rajouter l'œuf. Puis je vais mettre les raisins secs, zbib dialna. Je vais tout rajouter. Les abricots, les amandes, l'ose. Un petit peu de sel que j'ai oublié de noter. Un petit peu. Après, on va rajouter les farines. Il faut aller doucement, doucement. On ne sait pas combien de farine qui va rentrer. ما غاديش نعرفوا شحال ديال الطحين غادي يدخل. دابا انا درت 2 كيسان. j'ai mis 2 verres du thé. Je vais rajouter la moitié, on verra. Et encore rajouter. Ça c'est le 3e verre. هذا الكاس الثالث. Donc je vais rajouter encore de la farine. Ça منين نجمع لكم il doit pas être collante، ما خصهاش تكون كتلصق. صافي واقيلا 300 غرام qui va rentrer. On va mettre tous les 300 grammes. Après je vais voir si je peux rajouter ou pas. Je vais la mettre sur la table ici. Je vais rajouter de la farine. Voilà, maintenant je vais la ramasser. Je vais rajouter un petit peu de farine. أنا راني زدت j'ai rajouté un verre. Ça veut dire 400 grammes.
4 ديال الكيسان وواحد شويه. المهم نتوما عينكم ميزانكم. il doit pas coller, il doit être comme ça. Voilà, j'ai fait un gros boudin. انا درت هكا. دابا غتقطعوها على حسب الشكل اللي بغيتو. moi je les coupe en 4. je vais faire des boudins et après on va les mettre au congélateur. دابا انا غادي نقطعهم دي بتي بودان بربعه وغادي نديروهم في الكونجيلاتور واحد الساعتين. et après on va les découper. on va les mettre au congélateur pendant 2 heures et après on va les découper en biscuits. غنبقاو ديروا هاد العمليه بحال هكا باش كتخرجوا لهم الريح منهم. عاد ديك الساعه ديروهم اون بودان وديروا لهم بحال هكا باش يجيوكم قادين من هنايا. quand vous les mettez au boudin avant vous les tapez comme ça pour enlever l'air qui est dedans et puis vous les égalisez. بقاو تقادوهم من هنا باش يجيوكم في التقطاع مزيانين. فوالا دابا انا جاوني 4 ديال الطروفه. جي 4 petits boudins. je vais les rouler comme ça. je vais les déposer dans mon congélateur. ديروهم في الكونجيلاتور واحد الساعتين ولا الوقت اللي نتوما بغيتو ومن بعد بقاو تخرجوهم وغتقطعوهم. on va les mettre comme ça au congélateur pendant 2 heures et après on va les découper en biscuits. voilà ملي كتخرجوا لي بودان ديالكم من الكونجيلاتور غتقطعوهم هكا طريفات. quand vous sortez vos boudins de congélation vous allez les découper comme ça. vous les laissez un petit peu غتخليهم واحد شويه حتى يطلقوا. vous les coupez la forme que vous voulez. voilà, vous les mettez au four bien chaud et vous diminuez à 180 et les surveiller. faut bien les surveiller. حضيهم راه دغيا كيطيبوا بالصحه والراحه. بعد ما خرجناهم من الفران راهم كيجيو زوينين. غادي ننصحكم غير واحد النصيحه. ديروا الزبده ما ديروش المارغرين واللوز قطعوه رقيق باش ما يعذبكمش في التقطاع. il faut couper les amandes en petits morceaux et vous mettez du vrai beurre, pas le beurre margarine. voilà, ça c'est le résultat final. كنتمنى يعجبكم. تبارطاجيو لا فيديو وقول ما تنساوش اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا.